Bonswar zot tou, i en plezir pour prezant ou nou bilten pour tanto. Annou vwar bann gran tit parey labitid. Dan bilten tanto, Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon ki pe demann Bord Lazans Nasyonal pour Servis Lenformasyon, NISA, pour aret fer biznes avek parti United Seychelles an relasyon avek propriyete kot son print house i ete. Osi dan son sesyon travay, Lasanble in aprouv sanzman dan lalwa ki gouvern bann lakonpannyen biznes enternasyonal. Kandida prezidansyel Parti Laliberte, Vincent Padayachy, ek son kandida vis prezidansyel, Patrick Dykes, in koz lo vizyon zot parti pour Sesel, sa ti dan konferans lapres bomaten. Osi dan bilten tanto, Sesel pe revwar son Komite Sekirite Maritim Nasyonal pour pli byen fer fas avek bann problenm ki kapab arive lo lanmer. Bilten an detay aprezan. Lasanble Nasyonal in aprouv en mosyon ki pe demann Bord Lazans Nasyonal pour Servis Lenformasyon, NISA, pour aret fer biznes avek parti United Seychelles an relasyon avek propriyete kot son print house i sitiye, sa i son lenprimri. Nasyon i sa lakonpannyen ki responsab pour piblikasyon zournal Seychelles Nation. Ler i ti prezant mosyon apremidi, manm Lasanble pour Mont Buxton, Gervais Henry, ti fer sorti plizyer defayans konsernan sa laranzman biznes. I dir ki i osi kont lalwa ki konsern rezistrasyon ek regilasyon bann parti politik. Sa i sirtou konsern sours finansman ki pe rantre dan kof en parti politik. E nou pou annan plis detay lo sa size dan nou prosen bilten. Lasanble Nasyonal in aprouv sanzman dan lalwa ki gouvern bann lakonpannyen biznes enternasyonal. Sa lalwa ti ganny adopte an 2016 e ti ganny amande lannen pase 2024. Me Vis Prezidan Ahmed Afif i dir avek Lasanble bomaten ki Sesel i oule reste an konformite avek regilasyon ek standar enternasyonal. Sa bann nouvo lamannman pe vize pour ranforsi latransparans, bonn gouvernans e asire ki bann lakonpannyen biznes enternasyonal, nou apel zot IBC, ki ganny anrezistre dan Sesel par Lotorite Servis Finansyel, FSA, i reste an konformite total avek bann standar enternasyonal, sirtou bann ki ganny mete devan par Group D'action Financière, FATF, e Forum Mondyal lo Latransparans e Lesanz Lenformasyon pour Taks, byen koni konman OECD, bann standar OECD. Msye Speaker, parey zot okouran, Konsil Linyon Eropeen ti retir Sesel dan Annex N lo lalis bann zirisdiksyon ki pa korperativ pour rezon taks, sa ki apel EU Blacklist, depi Fevriye 2024. I ti azout Sesel lo Annex D, sa ki nou apel EU Grey List. Sa determinasyon Linyon Eropeen i anliny avek revi OECD lo transparans e lesanz lenformasyon pour taks. An Mars 2025, OECD in konmans zot revi siplemanter lo Sesel ki nou ekspekte konplete an Desanm 2025. Sa revi OECD pou ed Linyon Eropeen lo zot desizyon lo Sesel an Fevriye 2026. Lasanble ti osi aprouv bann menm lamannman avek en lot lalwa, Limited Partnership Act. Bilten i kontinyen avek lezot size. Komite Egzekitif Parti Laliberte ti tou dernyerman swazir Vincent Padayachy konman son kandida prezidansyel e Patrick Dykes konman son kandida vis prezidansyel pour sa prosen eleksyon ki pou fer an Septanm. E dan en konferans lapres bomaten, letan sa de kandida ti pe koz lo vizyon zot parti pour Sesel, Msye Padayachy ti anonse ki Parti Laliberte pou osi partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal. I ti dir ki sa i akoz Parti Laliberte i santi ki Seselwa i merit en lot opsyon pour sa enn eleksyon. An realite, nou'n fer letour partou Mahé. Nou dernyen distrik ki nou pe ale sa weekend ki vini, i Port Glaud, en bout Grand Anse ek Port Glaud. Apre nou bezwen al Praslin ek La Digue. Nou'n zwenn bokou dimoun dan nou parkour, nou'n war ki sitiasyon dimoun pe viv, right? E nou bann manm, nou bann dimoun ki pe vin debout pour distrik, nou'n dir zot kler, nou'n dir zot ale. Rod zot 50 dimoun, pa rod zis 50, rod 60, 70 dimoun ki zot, i asir zot dokiman. Pa nou ki pou rode, zot ki bezwen rode. Akoz zot ki pe al fes dimoun. Be problenm ki nou rankontre, se dimoun i ankor per Sesel. I dezapwentan. Dimoun i per pour vin met zot kandidatir. Dimoun i per pour montre zot figir. Dimoun i per pour ranpli en form pour siport ou. Mon espere sa bann sitiasyon koumsa i sanze. Akoz nou laliberte nou pe vini pour dir Sesel i bezwen annan en nouvo dimansyon. En dimansyon kot si ou, ou kapab ble, ou kapab rouz pandan eleksyon, be apre eleksyon ou nepli ble ek rouz. Tou Seselwa bezwen ganny gete parey. Kan eski zot krwar zot pou anons bann diferan manm parlman? Well, tre byento. Akoz ki arive, nou pe pas dan tou distrik avan. Ler nou a fini ek Praslin ek La Digue, la nou ava adres nou bann dimoun. Zot konnen letan. E zot pe fer zot travay, zot a vin ek zot kantite dimoun ki'n siny zot papye, e apre nou ava adrese, nou a dir zot pour dir kantite dimoun ki nou'n gannyen. Msye Padayachy, ou pa nouvo lo lasenn politik, kekfwa en kestyon ki bann dimoun dan lakour pou demande, kwa ki diferan avek Parti Laliberte konpare avek bann parti kekfwa ki ou'n oparavan koni ladan? Mon'n ed bokou pour anmenn lademokrasi Sesel depi 89. An realite, sa parti ki o pouvwar la, mon'n ed li en kantite, mon ti en pilye sa parti. Apre en serten letan, mon'n war pour dir pa bon. Me selman avek ki ou ti pe dir pa bon? Dimoun i dir ou, ou pa konnen ki ou pe koze. La zot war la prezan. E si ou war mwan mon vini la ozordi la, nou'n vini ansanm ek Parti Laliberte, nou pa pe vin pour mon lekor, nou pe vin pour Seselwa. Sa mon pou dir toultan. Nou pe vin pour Seselwa. E sa, mon sipoze retire mwan. Mon oke, me selman mon'n deside donn en pe letan mon pep, mon pei. E lo son kote, kandida vis prezidansyel sa parti, Patrick Dice, in met lanfaz lo bann valer ki fer Parti Laliberte diferan avek bann lezot parti politik ki'n montre lentere pour diriz pei pour sa prosen 5 an. Parti Laliberte i en parti ki sosyal, i osi liberal. Sa menm sa nou apel li sosyoliberal. Savedir Parti Laliberte nou annan en bout sosyal ladan ki dan welfare bann dimoun, me osi nou krwar dan performance-based programs. Savedir, sa bout liberal vedir nou bezwen biznes ki lib, e osi nou bezwen bann dimoun, sosyete ki lib, ase lib, avek pa zis lekor ki lib, e osi lespri ki bezwen lib. Sa menm sa nou apel li parfwa Sesel libere. Ler nou al dan distrik, nou war bann dimoun i reponn avek nou pour dir nou oule en keksoz ki en pe fresh, ki en pe modern. E nou, nou zanmi avek tou bann siporter lot parti. Nou pe koz avek tou dimoun e nou annan respe pour tou bann siporter lot parti. Me selman nou krwar ki sa konsep, sa progranm Laliberte, i petet sa ki pli meyer pour Sesel, pour Seselwa ozordi. Akoz nou pe bezwen get ozordi, apre osi lavenir kote nou ale dan sa pei. Gard lakot Sesel pe partisip dan en latelye lo sekirite maritim ansanm avek Minister Transpor, Lotorite Sekirite Maritim, SMSA, e bann lorganizasyon enternasyonal. Sa latelye 3 zour ti anfet terminen yer le 8, e bi sa rankont se pour ranforsi fonksyon ek striktir Komite Sekirite Maritim Nasyonal, pli byen koni konman NMSC. Pandan 3 zour, bann diferan akter dan sekirite maritim in partisip dan en latelye travay pour trouv bann mezir pour pli byen kordin zot aktivite. Se Linyon Eropeen ki pe finans sa latelye ki son lobzektif prensipal se pour amelyor gouvernans sekirite maritim Sesel atraver devlopman e osi ranforsi Komite Nasyonal lo Sekirite Maritim, NMSC. Sa i annan pour amelyor fason ki desizyon i ganny pran e osi ogmant kordinasyon ant diferan lazans. Sa pou ede ki Sesel i pli byen prepare pour fer fas avek bann menas maritim tel ki piratri, trafik ilegal ek lanvironnman. Se Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ki ti fer louvertir ofisyel, kot i ti soulinny lenportans en tel platform. Seychelles is a maritime nation. Our economy, food security, transport systems, energy supplies, and indeed our sovereignty are tied directly to the safety and security of our maritime space. Our blue economy cannot thrive without strong maritime governance. And strong governance cannot exist without whole of government coordination. This is why this workshop is so important. It presents an opportunity to reinforce interagency trust, to share insights across ministries and operational teams, and to ensure that decision-making processes are better aligned, better informed, and ultimately more effective. Pandan premye zour sa latelye, bann dimoun in partisip dan en legzersis kot diferan departman, lazans ek lotorite konsernen in analiz bann defi ek mank kordinasyon dan sekter sekirite maritim. We are doing this in a manner where, through analysis and through partnerships and cooperation amongst the key stakeholders. So meetings to assess where we are, to see how we are going to be developing in the future, developing a national maritime policy, and developing a national maritime strategy, and developing it through a whole government approach. So it's not just one entity, one organization doing this. It's everybody comes on board and everybody moves forward. People need to understand that maritime is a transitional field. It has to be transitional because you do not want to leave people behind. So when it comes to maritime training, if we want to enhance maritime training to avoid leaving people behind, you need to be looking a long term down the road, sometimes 25 years down the road before you can get, this is the training, everybody has now got these trainings, but it allows people who are still in the field to carry on their jobs even though they have not received that training. We in the maritime field, we call it APEM. So you got appraisal, you got planning, you got execution, we got monitoring. Right now we're in the appraisal phase, then you need to do the planning, then you can do the execution. And then after you do the execution, you need to do the monitoring. See where we are, see how we can evolve and everything else. That's the process that we need to take, because if you adopt too late or wait until we're told you have to adopt, it costs too much money, it costs too much resources, and it requires thing, because maritime space is a technical expertise space. The point of the National Maritime Security Committee is when there is a threat that has been activated, the point of it is to analysis how we did address this threat, what resources we used, and could we have done it better? Pandan sa de lezot zour, diskisyon in konsantre lo amelyorasyon manda NMSC e osi devlop en plan pour fer sa komite vin operasyonnel. Reprezantan IMO, Msye Micheni, ti felisit Sesel pour rol ki in zwe pour asir e promouvwar sekirite maritim dan Losean Endyen. I ti osi met lanfaz lo lenportans partaz lenformasyon e ti salye Sesel pour establi en sant nasyonal pour partaz lenformasyon ki in dir i fonksyonn byen. Progranm Devlopman Nasyon Ini, UNDP, in ouver son laport avek manm piblik ozordi, apre louvertir son nouvo biro boner semenn pase, plito boner sa semenn, e sa biro i plis ki lespas, me i plito reprezant langazman UNDP anver soutenabilite, inovasyon e kolaborasyon avek plizyer lorganizasyon non-gouvernmantal e lezot pour devlopman Sesel. Nelson Renaud, tyermenn Lasosyasyon Prodikter Manze Lokal, i osi en fermye ki annan son prop laferm, me anmenmtan pe ede pour agrandi lakominote bann fermye. Sa lasosyasyon ti formen an 2017 e in toultan rod fason pour anmenn plis inovasyon dan domenn lagrikiltir e fason pli soutenab pour devlopman sa sekter. UNDP in enn sa lorganizasyon ki'n finans plizyer zot bann proze e ki'n siport zot pour promouvwar soutenabilite dan lagrikiltir. Depi ler nou'n kree, nou'n nobou kapab ganny kontak ek UNDP e entegre nou lekor avek zot. E nou'n resevwar plizyer proze. Nou premye proze ki nou ti gannyen, nou'n nobou kapab aste excavator, nou'n aste plizyer lekipman, nou'n ed fermye dan sa letan. E la nou annan ankor en proze avek zot ki nou pe esper dezyenm fon. E sa pour bann fermye pou ganny shared houses, pou ganny ede en pe plis lo IPM, Integrated Pest Management, e plizyer lezot keksoz, solar panel pump, en bon pe pti lekipman ki neseser lo laferm. Ki nou pe fer, se nou pe esey diversify nou sekter an servan bann fon pour nou kapab apply sa bann fason fer ki kapab eseye fer ou ganny en lot reveni, apard ki zis plante. Dan Lasanble, zot pe koz lo sewage, ki zot pou fer ek sa sewage. Be sewage water nou kapab servi dan lagrikiltir, vi ki la i en letan ki letan pe vin pli so, nou pe koz lo klima, nou pe koz sustainable as a country. Nou pou bezwen anmase sa bann delo sewage, e PUC, mon krwar in fini annan sa bann metod kot i netwaye, i vin zis sa sludge ki ou kapab servi, en delo ki kler, ki ou kapab dan plas dan delo sale, kapab ganny met dan bann tank, e se sa akoz UNDP la, UNDP la pour ede ek bann proze soutenab, e gouvernman osi bezwen antre dan sa bann ze koumsa pour nou kapab met bann enfrastriktir enportan pour bann fermye. Parey mon pe dir, letan pe sanze, nou bezwen rod fason pour nou kapab trouv bann nouvo fason fer. Dan en port ouvert kot nouvo lofis UNDP, sa lasosyasyon e plizyer lezot pti biznes ki'n benefisye anba don ki UNDP in ofer in vin partisipe. Pour nou tap nou tank pour nou ganny latansyon en lot dimoun, oke? Lekel ki ti a voulu met zile? Met la. Bann travayer UNDP in osi profite pour edik manm piblik lo divers proze ki zot pe antreprann pour ede avek sanzman klima e zot kontribisyon pour akonpli target devlopman soutenab. Preeti Nair, analis pour bann progranm kot UNDP, i dir ki i annan plis ki 5 an ki zot napa en lofis e ki sa landrwa i plis ki en lespas, me plito zot langazman ver lasosyete. To welcome everyone to UNDP House to be able to showcase what we actually do. A lot of times when we talk about UNDP, you think, oh, you know, you think workshops, you think meetings, but it's not that. We actually work from communities at a grassroots level all the way to the top to high-level decision makers, you know, and with government. So in a nutshell, if I were to ask you what we do, it's a lot of development work across sectors, including climate action, environmental protection, biodiversity conservation, social inclusion. As you can see, we're so excited to have the little kids because ultimately it's for the generations to come that we need to preserve, protect what we have, and make sure that we do better for future generations. Sa lazournen in avek bi pour promouvwar travay ki UNDP i fer dan pei an antye. Lorganizasyon non-gouvernmantal Unique Foundation ansanm avek son bann partner in konmans en progranm apele Dan Lepa, kot bann vedet dan lanmizik i partaz konesans lo leritaz kiltirel Sesel e enterakte avek bann zenn. Sa proze ti lanse Desanm lannen pase dan seremoni 10yenm laniverser sa fondasyon. Dan Lepa i en progranm kot bann zenn laz lekol sorti Praslin ek La Digue i ganny sans enterakte avek bann artis vedet dan lanmizik, ki osi promot laspe leritaz kiltirel Sesel. Sa progranm ti konmanse depi Mars sa lannen ziska lafen Zen, kot en trantenn zenn in partisipe. Zanfan in ganny sans analiz karakteristik e konteni sanson sa bann artis, servi vokabiler Kreol, sant sa bann sanson, fer referans ek bann lenstriman mizikal e menm aprann laspe lasenn artistik. Sa bann artis se Jean-Marc Volcy, Patrick Victor, Jenny Deletourdie e Ralph Amesbury. Mon krwar i enportan mon donn sipor sa bann zenn pour kapab repas larelev avek zot. E en tel lasosyasyon i enportan pour kapab ganny zot, ankadre zot, mentor zot pour zot kapab ganny sa konesans neseser. Sa lanmizik, mwan, pour mwan, Ti annan en konplo pour detri tou. Nou pa ti pou konn zanmen sa ki pour nou. Mwan personnelman, mon krwar ki i tre enportan pour pas avek nou lazenes nou bann leritaz lar e kiltir, akoz sa i ava kree dan zot en santiman kot zot osi zot in ganny enkli, e parey nou dir, zot osi zot a santi zot, zot annan par ladan. Sa proze i osi rekonnet valer bann vedet dan lanmizik e donn sans bann zenn ki pe monte pour konn zot, apresye zot, valoriz zot e grandi avek bann bon gidans e konesans tre ris ki ganny partaze. Sa bann sesyon ki osi viz bokou lo laspe disiplin e artis, i swiv 8 an ki Unique Foundation in fer sikse avek devlopman pozitiv bann zenn atraver Island Youth Band, ki'n fer en lenpak pozitiv lo Zil Pros e nasyonalman. Eski nou pe onor sakrifis? Sa garson depas nou, pese nou ganny large. Annou viv dan lapriyer, nou reste dan lalimyer. Nou bezwen sanz nou leker pour ganny sa lavi eternel. Direktris proze, Farida Camille, i dir ki dan devlopman total bann zenn, zot osi kontribye konman bann pti anbasader leritaz kiltirel nou pei, ki kontan son pei, valoriz son idantite e mars dan lepa bann ki ede pour promot e osi prezerv sa ki pour nou konman en nasyon. Parey nou konnen, pandan 8 an, nou'n fer bokou sikse avek Island Youth Band, bann zanfan ki ti enterese dan lanmizik. Kot konman parti nou progranm devlopman pozitiv bann zenn, nou focus lo zot bann talan. Nou focus lo zot bann pwen for olye al dan bann laspe remedyasyon. Alor nou pe travay dan prevansyon, me nou servi teknik promot zot bann talan pour ed zot, pour zot kapab devlop rezilyans, pour zot reste focus lo zot lekor, valoriz zot lekor, valoriz bann keksoz ki zot kapab fer. E dan sa ka la, nou ti anvi anmenn zot pli pros avek bann dimoun ki vreman annan bokou pour ofer. Si ou regarde nou bann fasilitater, pa nenport ki. I bann vedet dan lanmizik ki annan vreman, vreman ris konesans. E nou napa okenn regre akoz, pour dir ou laverite, sa progranm i en progranm eksepsyonnelman ris. E bann zenn pe aprann bokou, pa zis an relasyon avek lar, me osi dan lezot domenn e bokou disiplin, akoz ler ou dan lar osi, konman en zenn, i bezwen al avek bokou disiplin. Donk sa bann dimoun ki la, i bann dimoun ki pe vreman ankadre zot e ankadre zot lo en baz disiplin ki si zot sap la, zot pa'n aprann nanryen, me zot pa pou kapab vin sa ki zot anvi vreman. Me si zot in aprann dan tou sa bann sesyon, zot pou annan en labank lenformasyon, en labank konesans ki pou ed zot pour zot lavenir. Sa proze pe ganny siporte par bann manm e partener Unique Foundation, Fondasyon Kiltirel Sesel, Fon Spesyal pour Zanfan e Konsey Nasyonal pour Lar. Sa not ki bilten i terminen tanto. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre, tre bonn sware.